pigem on ta jah 20-30 aastat olnud. 19. oktoober juhtu käes. No siin poldid mutrid kelgelt läbi loputatud käigukast. Hammasratas, sidur, vänt. Noh, ütleme nii, et kõik asjad niimoodi poleks võimalik neid kätte võtta. No, edasi siis teha. Tahtmine on proovida, kas õnnestub käivituda ja vaadata, kas firm põleb. Ehk siis voolu tuleb kõvasti.